Omo MC bw'egwadi ya Gesima Omosike Atuti Nyameino iga ariganie abarandi bonsi korwa ase egwadi ya Gesima buna enchera eyemo y'okweyarigani gosiwa amasabo ya obomo ekaunti ya Nyamira eyarachie goikeranwa nomorai bwense Omosike William Ruto ase egeikaro ekio. Iga omorembe basabire omorembe ase boigo bagikeri chiburaburu echio chiabeire chikoenekigwa ime ya Gusii. Omorikiti Polycarp Okara norobotu rwa ase enchera y'oboikeranu. Nomosangererekano ore nekerenga gi'okoeneki buna ense yaiga ya Kenya ngosaberwa ere omorembe, naende ne chingaki ense yaiga egendererete kweroberia bosio bwo obochori obonene bore bosio, oyo orakorekane amatuko amake ime y'ewadi yaiga ya Gesima. Igo rero twache ase amasabo, naende nkwebanga tore, ntwachika omorai bw'ense goetera omogabana oito, Omoisimigwa Amos Nyaribo, ache amasabo ase Enyamira Ecounty, Naende amasabo ayio abere ase egwoti ekorokwa Gesima. Igo rais naintwe buna Abakristo ba Gesima na aba Nyamira, na baria bonsi baratake goto gocha ase amasabo, mwariganirigwe ase engaki eyio ase ogocha amasabo. Mosangererekano oyo iga bwariganigwe amo n'omo-MC bw'egwadi eye iga ya Gesima Omosike Ken Atuti Nyameino. Nigo aenekire ng'a nigo orati konyara koba oyo bw'omorembe. Omosangererekano orati konyara koba ogoikeranwa amo n'omorai bw'ense Omosike William Samoei Ruto ase omorembe oganerigwe. Amang'ana echie amang'ana a siasa taiyo. Egento ekenene na intwe totagete tosabe, iga abanto baito ba gesima, intwe totagete omorembe, ekero omogeni agocha, aye na togotaka mogeni omorore, bera mwao, gose genda chisuguri chiao. Nimenyete abakristo abange, batebire mbatagete omogeni. Emeino nigo abwatoka chindagera gocha ase chikambi center ao ao echio chire ime y'ewadi ya Gesima chingaki chigochi konyara koba chikoiroberia bosio bwe chikambi echio chirobeiri gochaka ase nonye nabo abarandia abaikire nase aye iga bagenderere koba bakogania omorembe koenekiwa ime y'ense iga ya Kenya na bagikire chiburaburi echio chiakorekana ime y'omochie oria o Keumbu. Mambia naintwe tobwate abamura bakorigia obogambi, Kai barabwo bagachia gochia bagakorerwa ebinto ekabira biria. Abanto baito tiga tosikane, aye aria ase ore omorengo oria ore, kaba oo. Onde taiyo ogokorusia oo, takorwania oria onde ore ase omorengo oyonde. Ekeri negento giakoretwe ki'obosooku, totatake keiranerigwe naende gekore keirorekane ase abagusii. Inche buna omosasiroti na abaminto twachire iga iga, tore efamiri eyemo ya Nyasae, nonye mbaria bakoruta rigena na abana ba Nyasae barenge ase okomenya kwabo ase ense eye. Mbuya tokane amang'ana aria, ekiagera amang'ana aria agosaria efamilia. Obe ke obe Gusii, obe Nairobi, obe ande onsi, igo ore ase efamilia eyemo ya Kenya, rendera obogima renda obogima bwa oyomino, na renda ebinto bia abamino, ekiagera okwo nakwo okorangerigwa gwa kera oyomo oito. Igo ntotageti amang'ana aria y'okona-koburukania na gosegesa omogusii and especially gesima, igo tomanyekanete buna abanto b'omorembe, abanto b'obomo, abanto b'amasikani amanene, naende twariganirie kera oyomo ase ogosanga ase ogosabera ense yaito, na kobua mono korenta obomo bwe chinsemo chionsi ase erieta ria Yeso. Igo tore chikanisa chionsi buna abana abamo ime Nyasae ancheire tomenye gusii. Twanchere abanto bande bagocha gotokwania, bakoeonia ebirengererio biabo, tobae ribaga bakwane ebirengererio biabo. Onye totageti komotegerera, kindly bera nka, burugera amasangaka, buru tora echae, kora ebinto binde biragokonye kobua togoitana intwe tweka. Amasikani na egento kia eng'encho, tosike abarai be chinsemo chionsi. Koripotera egetasini ki'obwanchete kia Getembe Korwa iga ase ewadi ya Gesima ebunge ya Bogetutu bw'Amasabe ekaunti ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.